Pelantikan 45 anggota DPRD Banjarmasin periode 2024-2029 secara resmi dilakukan pada rapat paripurna baisukan Senin 9 September 2024. Dari 45 urang anggota DPRD Banjarmasin periode 2024-2029 nang terpilih pada pemilu bulan Februari 2024 lalu, terdapat wajah-wajah baru nang menghiasi gedung wakil rakyat di DPRD Banjarmasin. Salah satunya Ferry Hidayat dari Partai Kebangkitan Bangsa. Pelantikan 45 anggota DPRD Banjarmasin periode 2024-2029 secara resmi dilakukan pada rapat paripurna nang diselenggarakan di ruang paripurna gedung DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, baisukan Senin 9 September 2024. Dari 45 urang anggota DPRD Banjarmasin periode 2024-2029 nang terpilih pada pemilu bulan Februari 2024 lalu, terdapat wajah-wajah baru nang menghiasi gedung wakil rakyat di DPRD Banjarmasin, salah satunya Ferry Hidayat dari Partai Kebangkitan Bangsa. Anggota DPRD Banjarmasin dari fraksi PKB, Ferry Hidayat, wetakoni Prima TV usai pengambilan sumpah wan janji memadahakan sangat berterima kasih kepada simpatisan wan kader partai serta warga Banjarmasin, khususnya wilayah Banjarmasin Timur, nang telah memberikan kepercayaan serta amanah sehingga bisa terpilih wan dipercaya untuk menjadi wakil rakyat di DPRD Banjarmasin. Ferry Hidayat meminta dukungan wan doa agar dapat menjalankan tugasnya selawas 5 tahun ke depan. Setelah kita nantinya setelah pelantikan ini melaksanakan sumpah jabatan, kita langsung nanti ketemu kepada tim masyarakat yang ada yang sudah mendukung kita, khususnya di wilayah Banjarmasin Timur. Jadi kita ucapkan untuk hari ini kepada relawan, tim, serta masyarakat khususnya Banjarmasin Timur atas doa serta dukungannya hingga kita bisa terpilih menjadi anggota wakil rakyat. Ferry Hidayat berharap dalam pembagian komisi nanti bisa berada di Komisi 2 sesuai dengan almarhum ayahandanya nang dulu jua menjadi anggota DPRD Banjarmasin. Pak Ferry, kalau keinginannya berada di komisi berapa nantinya, Pak? Mungkin kebetulan orang tua saya dulu almarhum Haji Zainal Husni itu di Komisi 2. Jadi kita kalau disuruh milih, jadi kalau disuruh untuk di komisi, kita insya Allah Komisi 2. Prosesi pelantikan anggota DPRD Kota Banjarmasin dilakukan dengan mengucapkan sumpah janji dipandu Ketua Pengadilan Negeri Banjarmasin Agus Ahyudi serta disaksikan Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur, beserta unsur Forkopimda Banjarmasin serta undangan lainnya.